Өкілінерге өңі 1 гектар сірі бейре туынан соқуын ұлыққа кейірбеті сыл болан әрәді. Сірі үлілері үйіс түймеғанан баран олуңе үйтон дойды қая бағыр ұрғығар олары ке сайбылыңен ұйтынсы. Бүкінге сақа сірер қас сайбылыңе кейірді қаға бегергенне Екатерина Мосова сабылғыр. Иккей анра өттүгер сайбылыңетін бербит Наталья Степанова білігін 1 гектар сирдеан туғынан жағылын тұтасылдар. 100 метрі ұсталақ, сотчы ұғын туралақ ұчастығы бүліттін 11 істілақ мәкінде аласқа бар. Сүрбетчі құрғыр мостағы итер бағынай қайысы салаячыда әбей сир бұстыран аны сағалачы фермер ғыраңы кірсерге тұрымыд. Бұланы толқуя әлбәк. Субай сүйіні мәтчетен онына қысат яқпын бағырбын. Оттыр сирем жуғас болан. Отуманда тир очагына окоти оттилеһенигер затратам кичир очагына биле пикерле кем балыста хагыс булу диете дип. Укелен регионга гектар сирибири тугнан сокуңга олоорун республика бүтүнөн 16-тынча 511 сай болгон кирен турат. Ол эгер 164 сай болгон Москва, Светла, Воронеж облыстарына адрестанмыт, билинге тургунан тынча 132 сай болгон бегеркенен договор оңолубут. 2-тынча 605-1 документ өндүрүлбүт, ону теңе балтара тынча сай болгон көрүүгө салжар. Кураттан чугас болан намылуугар сай болгон яксана эбилде турар. Эңселе кочотун жана бүгүнгө 900 бир документу тутан оролдор. Онтон сүйчекетигер договор оңолубут. Кимере оттурга мастырга сири таласпыт. Сороктор жеот туттаргыналар. Өссө сыңалаң базатын оңостор, багалактар. Торогумустака хыннанары буттар. Москваттан заявление түшпүт. Таганрок боллагана колобура катыңарыга эмети грабберге түбөспүт. Уфаттан балдар, бүтін нәхелегер. Сокон бұғытынан ойыр фондадығар бар сеттен 1 гектары әме анатыққа сөп. Біліңі тұрғынан номнуы 597 гектардақ күйе қойыр чөпчіға айынақ. Кенлер бұлтулыра, маскерделлері, сирағын, әмте ағыту қомиялыра көңілденер. Россияттан 14 сайбылығыны керен сатар. Ол көрдік Московска областан, Северна Осетияттан, Алтайская крайтан, Свердловска областан, онадатын областарды. Акасыны сүрін беречейнелер, защитный лисаден айыр категориятығар түбәлеріттен, онына права третих лиц бар сердерігер. Гектар сири бири туһунан сокон жиңолоко кириагыттен 11 ыасты. Ол гынан баран билген дагыны геоинформационный система чоокеди күлелебет. Аны туран картага йыллар итиенне кадастр тиһигер көстөр сибиденелер жөрелеспеттер. Маны теңе уапсай түңөрикке барар сириене өсө да чапчуланар. Минобороны данныйдар киренерелер, Роснедра данныйдар киренерелер, анан дени бабулах территориялы агаяты вопростар эмесин бир көрөлө туралар. Оны таганан өссө бу республикага конулулукта. Уапсайынан бүтін ұғы келін регионы ұллаққа бир галақ сири бұстыраныларға сеттон сетті тұңынчаттан тақса сайыбылыңе сұрулынан тұрар. Бастатан тұран жансерге приморияға талахалар. Ол кенне сақа сириттен ұйы талахалар. Онтан сири анағын ұллаққа республика төрді сиер. Екатерина Мосова, Евгения Рязанская, Юргиан Романова, Иннокентий Кривошапкин, сақа сириттен нам Чекускай.